Dan deuh peue pakon, nyan payah tajaweueb beutrang, teuma keunong ureueng. Phon baroesa watèe jimeunyeurah di Helsinki, hana jipeuteupat ureueng maté, nyang jipeuteupat eumpeuen takue droe awaknyan, jabatan droe nyang peureulèe beuna partai lokal, peureulèe nyoe, peureulèe jih. Mu ureueng lam peunjara jidrop mantong hana jipeuleueh. Nyoe lakèe meu'ah, nyoe lôn sép data watèe lôn peugah haba. Seubeutôi jih payah tatanyong nyang bak awak meunyeurah nyan. Padum droe tahanan politik Aceh nyang jitudoh masalah peujuangan, mulai dari Aceh sampai trok keudeh u Papua. Kan cukup jai awak Aceh jidrop. Di Batam, di Lampung, rata peunjara, di Jakarta. Nyan hana jipeujak lé bijèh-bijèh haram jadah nyan, nyoe ka keu sa, keu keudroe neuh, keu awak nyang meunyeurah ngon keu. Di Helsinki kon keu teuntra Aceh beuh. Sabab teuntra hana urusan lagi. Yue koh beudé, koh beudé awak nyan sabab sami'na wa ata'na, tapi hana jibaca ayat laén awak nyan. Karena kloprit nyan keu lôn. Hana jipeuteupat nyan cukup seudeh. Keudua, bansa Aceh nyan mandum seungab. Teuma ka lôn kheun Teungku Pancasila ngon Akademisi Pancasila. Watèe jipoh ureueng Aceh, meudeh pakon geutreun ureueng Aceh geusurak. Contoh, meuseu ijak awak PBB baroesa nyang dari Jakarta. Na mahasiswa Aceh jak surak ata nyan? Hana, tapi pakon mahasiswa Aceh watèe meuseu igantoe undang-undang sipa-i, undang-undang pemilu, ka ipeugöt demo. Karena jih hana meurasa bansa Aceh, jih meurasa ureueng Indonesia. Nyan saboh. Meuseu ka na ureueng undang-undang TNI jeuet keu dwifungsi lom, jeuet keu keureuja bak bagian sipil, padahai jih teuntra, nyan kheun dwifungsi. Fungsi jih ka na, ka leubeh. Ka lagèe jameun Soeharto lom. Tapi nyan jak demo. Payah tatanyong ureueng bak mahasiswa di Aceh, payah tatanyong bak ureueng Aceh, pakon watèe jipoh ureueng Aceh seungab. Payah tatanyong bak ureueng nyang na dayah, payah tatanyong bak ureueng-ureueng nyang na keukuasaan. Peu kheueh DPR, peu kheueh bupati jih, peu nyang pakon seungab. Jadi meunyoe seungab, ban soe ya, pane mungken PBB jak peuteupat, ya kira hana masalah sapeue di Aceh, karena ureueng Aceh seungab kan? Kan logis. Pakon uroe nyoe PBB ka dikalon u Papua? Karena awak Papua di luwa dipeugöt geurakan, dipeuthèe bahwa Papua teungoh dipoh, teungoh muprang. Dan mahasiswa Papua di Jakarta trok bak istana jak peuék bendera bintang kejora nyan. Ha, item maté, hana idrop bagoe. Pakon ureueng Aceh mandum seungab uroe nyoe? Nyang ipasoe lam guni jeuet. Sidroe-droe ipasoe lam guni, peu kheueh ipat Pulo Jawa, peu kheueh ipat baroesa di Gunong Salak. Ha? Hana meugabu pih kan? DPR hana ibri pernyataan, paling kita kawal. Berarti meunyoe ka dikawal, berarti awaknyan seukongkol kan? Nyang ipoh lé aneuk bui, jak peugah bak ma bui. Berarti kawai lah pakriban keuputusan ma bui karena aneuk bui ka ipoh ureueng Aceh. Kan payah takheun bui nyoe, lôn payah kheun bui. Sabab nyang akui bui, bagian bui cit. Jadi antara bui ngon bui teungoh kawai bui. Nyoe ka kasa memang. Jadi ureueng Aceh nyan nyang dipeungaruh lé sipa-i uroe nyoe, nyang ureueng-ureueng Teungku Pancasila, lôn peugah GAM Pancasila, hana lé jak pike ureueng Aceh maté. Nyang tinggai pike kiban droe beu udép. Ureueng Aceh maté keudeh. Ka padum lôn ulang kan? Nyoe baru malam nyoe ka lhèe geuulang. Jadi nyan jak tanyong, pakon PBB hana itreun ipoh ureueng Aceh? Ureueng Aceh hana geulapor sapeue. Hana keujadian. Nyan meuawai Helsinki mantong lôn peugah kan. Cit jak tanyong, itu dum hana ureueng tahanan politik Aceh nyang idrop lé sipa-i. Sampai uroe nyoe mantong hana ipeuleueh. Walaupun na pernyataan SBY jameun, watèe damé nyan kan tanggal 2, tanggal 15, watèe meunyeurah nyan bèk damé lôn kheun. Tanggal 15 buleuen 8 2005. Karena dipeunyata lé si SBY akan dibri amnesti, berarti pengampunan negara terhadap pemberontak. Nyan arti jih. Berarti soe mantong uroe nyoe ka teurimong PA, ka PA, dan nyang ka teurimong partai lokal nyang ka meunyeurah di Helsinki, nyan ureueng-ureueng ka dimengakui kesalahan terhadap negara Indonesia, berarti awaknyan separatis. Jadi bèk peugah-peugah droe lé peujuangan awaknyan. Deungon diteurimong amnesti, beumakna jih ka diakui Indonesia dan ka diakui bahwa seulama nyoe jih peugöt keusalahan di Aceh nyan. Kon lé peujuang jih. Nyan na muphom ureueng droe. Nyan jeuet neutimpla bak ceurapée bulut uroe nyoe nyang lheueh leubo Jawa nyan. Hai, kah ka teurimong amnesti bak peunjajah. Kah ka bagian daripada peunjajah ka akui bahwa kah ka peugöt salah. Meunyoe peujuang hanjeuet tanyoe taakui ata nyan. Meunyoe tateurimong amnesti geutanyoe, berarti ka taakui peunjajah di Aceh nyan, kon lé peunjajah jih, ka peumeurintah sah. Sedangkan status Aceh di Aceh adalah ureueng Aceh peujuang nyan ureueng po nanggroe. Sedangkan sipa-i nyan pendatang haram, geukheun penjajah. Ketika uroe nyoe penjajah nyang deungon MoU nyan ka jeuet dipeudamé ureuëng ipeugah, kiban cara damé koh budé, bupa teuntra nyan kon damé menyerah. Melanggar ngon Sumpah Aceh Merdeka, melanggar ngon hukum negara Islam Aceh, melanggar deungon komitmen geutanyoe watée tameusumpah bahwa tapeumerdeka nanggroe, bahwa taanggab nyan sipa-i penjajah. Meunyoe tarimong amnesti, nyan meuramah tumpôk Teungku, phon salah deungon Allah, keudua salah ngon indatu teuh, keulhée salah ngon droe keudroe teuh, ka tapeungeut Tuhan. Tuhan mantong tatem peungeut kan, belom rakyat kan. Jadi, soe nyang teurimong MoU di Aceh nyan awak peungeut Tuhan nyan keuh. Meuwoe deungon seu-uroe meunoe. Meupakai internasional hana jak peureumeun nyan. Hana soe lapor. Lagée droeneuh lheueh neupoh inong, inong nyan han jeuet peugah polisi, ka keuh ka keunong paliek ju sigoe jih. Padahai meutapoh mantong nyan pih, na tindakan nyan dianggap nyan penganiayaan, nyan pasal 53 KUHP sai kan. KUHP pai nyan undang-undang Belanda, kiban lôn hafai lôn. Nyang keu 531, pasal 531, penganiayaan. Meunyoe taaniaya ureuëng di Belanda, nyan hana proses verbal lagée hana payah mé bak pengadilan, langsung 6 buleuen ju, sigoe tampa 6 buleuen ju. Di Belanda hana jak proses ureuëng. Dan kebetulan di Belanda uroe nyoe hana ureuëng lam penjara, penjara ka beutôp. Penjara Belanda ka dipeusewa keu pemerintah Sweden. Karena di Belanda hana ureuëng peugah salah. Nyoe kon sombong. Meukaphé mantong hana lagée nyan. Pakiban cara uroe nyoe nanggroe Islam overload. Neuteupeue overload? Leubeh. Seubeutôi jih penjara nyan tujoh droe, pasoe ureuëng 14 droe, ka overload. Nyang sidum kriminal teujadi di Aceh nyan. Ha, jadi pakon donya hana ilée. Tetap semangat istiqamah, wajib lawan penjajah dan antek-antek.